Mae Stuart Morgan o'r Gwyr, yr un sydd wedi bod yn beirniadu yr Adran Ec, yn gweld y linell derfyn, David. O'r diwedd. Dyma ni y gystadleuaeth ola Pencampwriaeth y Merlod Cymreig, a'r un fydd yn ennill hyn fydd hi yn swyddogol, y gorau o'r Adran Ec yn y sioe eleni. Ac llan i dan Welsh Lady yw hon, Bencampwriaeth Bencampwriaeth, yr Adran Ec, ac hon yn gasig sydd wedi ennill sawl edmygwr yma heddiw. Ydy, felly mae'r pencampwyr i gyd yn dod nôl i'r prif gylch i gystadlu yn erbyn ei gilydd. Ac un o'r rhain wedyn fydd yn codi'r brig ac yn llawn heiddi teitl y gorau yn yr Adran Ec yn y sioe eleni. Wyt ti a fi wedi gweld nhw sawl gwaith bellach, wrth gwrs. Ti'n mynd i ofyn y cwestiwn wan, ynddi ti? Odw. Ble le ti? Mae mor agos. Fedrwch chi weld o fan hyn, mae yna teip. Mae Stuart wedi cael 4 yn y Prif Bencampwriaeth sydd yn debyg iawn i gilydd. Mae'r teip yn wirioneddol. Mae yna patrwm. Edrych ar y trad, yn dwi? Mae o'n edrych ar y traed o hyd. O paid osgoi'r cwestiwn. Ti'n rhoi fi dan y coswan, dwi ti, achos... Ond ti'n dda, ti wedi bod yn wych heddi. Ti wedi dyfalu'n gywir bob tro, fi'n credu hyd yn hyn. Felly le eiff yr het, le eiff y garden, a le eiff y Bencampwriaeth. Cyn i'r het o bant. Troi i'r ochr. Le le ti? Dwi'n meddwl falle eith Stuart am y gaseg, ond mae'r march yn edrych yn ffantastig. Llan i dawn Welsh Lady yn fan hyn. Y trydydd i lawr, Fyna ti'n credu eiff y Bencampwriaeth? Y march ar gur wobr, ond mi all y march, mae o ddigon dda i ennill. Dewch i ni gael gweld os dyw Stuart Morgan yn darllen o'r un llyfr y minnau a David Oliver. Mae'n weddol agos ati, wy'n credu. Chat efo Del. Ie. Del yw'r boss. Delydd fyna yn... O, nawr te. Mae'r het di diosg, reit. Gwyn ni weld pwy sydd yn mynd â hi. Stuart. Y gaseg sydd yn mynd â hi, Helydd Cynwal. Ti ar dan iddi. Bob dydd, really. So, yn bywyd arferol, just ar dan. Ni'n fach bod fi'n nabod ti. A Tom yn mynd ar gil wobr. Llan Morlais Reagan, wrth gwrs. Wel... Ti'n falch? Dwi'n gwybod fydd hyn yn golygu dipyn i Alun Hughes. Mae o'r meddwl y byd o'r gaseg bach yma. Sbi arni. Mae'n hyfryd. Llan i dan Welsh Lady Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob. Ti'n gweld yr wyneb? Atgoffa ni eto fan hyn, pwy sydd wedi ennill y Bencampwriaeth. Cobyn, yr Adran Ec, mae'n ddrwg ydy, y gorau leni. Gorau yn y byd. Llan i dan Welsh Lady, dan berchnogaeth Alun Hughes o Ynys Môn, o Llanfairpwll. Dyn ni'n gyfarwydd iawn a weld Alun ar y brig. Mae o'n arddangos o'r arbennig iawn. Gwrs, Bryn yn fanna, Bryn y Gof, a Llansan Ffraid yn helpio. Wedi bod ar y swclyn yn cael cyfle wan i gael trot bach gyda'r gaseg. Yn atgoffa rhywun o'r holl bobl, yr holl elfennau sydd angen. Nid ar warau bach i chi'n cyrraedd y safon uchel yma.
a'r gymdeithas sy'n o gwmpas y ceffylau arbennig, achos mae yna gymaint o ofal, mae yna gymaint o gariad a pharch tuag at y creaduriaid. Oes yn wir, mae yn... Mae yna gymdeithas arbennig ac ydych chi'n gwneud ffrindiau oes yn fan hyn. Ac dwi jyst mor falch o Alun a'r gaseg yma. A dyma ni yn mynd â hi, yr adran ec, y gorau yn yr adran yma ym Mhencampwriaeth 2025. Llanidan Welsh Lady, llongyfarchiadau mowr iawn i bawb sy'n tu cefen i'r creadur ardderchog yma.